Dumela moreetsi wa seromamwa sa Botswana. Molodikitsiso o go kopanya le thulaganyo ya Molemirui. Paka ya mariga ke paka ya komelelo e re hithelang go sena phulo, mme ebile e le yone paka e re itemogelang ditathegelo tse dintsi mo leruong ka lebaka la thelo ya dikota, mopalo le malwetse ka go harologana. Dipatlisiso di supa ga leruo le tlhoka go hepiwa thata go na le ka dipaka tse dingwe go di thusa go itirela mogote mo mmeleng. Ka jalo, go botlhokwa gore morui a nne le tlhokomelo e e maleba mo diruiweng tsa gagwe, go ithuta ka malwetse a tshabelelang diruiwa tsa gagwe ka paka e, le gone gore o ka laola jang seemo se. Ke ka mo phirimaneng eno re nang gano le ngaka ya leruo go tswa kwa Botswana Agricultural Marketing Board, ngaka Obakeng ke Molatlhe, go re rutuntsha ka malwetse a tshabelelang leruo mo pakeng ya mariga le taolo ya malwetse ya. Morago go tabo go leba yo sebete jaaka re tabo re thiba diphotha. Weso, nna ke Lorato ba ilanyo ke reng a re tise mmogo phirimaneng eno. Jaaka ke boletse kwa tshimologong ya thulaganyo, re nagano le ngaka ya leruo go tswa kwa Botswana Agricultural Marketing Board, ngaka Obakeng ke Molatlhe, go re rutuntsha ka malwetse a tshabelelang leruo mo pakeng ya mariga le taolo ya malwetse ya. A re mosutele a re he thutwe ka botalo. Paka e re tsenang mo teng ya bagaetsho ke paka e leng gore go tsena malwetse a e leng gore ke a re reng a bonwa ka nako e leng gore ke a mariga kana nako ya komelelo, kore ga phulo e hetoga ka gore dipaka di a hetoga. Mme malwetse a ra itemogelang ga go tsena paka yone ke ta bua thata ke lebile jalo bo dikgomo, ke re go na le bolwetse jo bo bitswang botulism, ka Setswana re etere re ke bolwetse ja mokokomalo, jo e leng gore bo dirwa ke gore gantsi ga phulo e setse e thaela, jaaka re bone dipula mo dikgaolong tse dingwe di sana ka selekanyo se e leng sone, di simolola gore di bo di nna ntse di sela-sela jalo bo marapo jalo, e re di phura marapo ao di tseye botlhole jone jo bo helelang bo dira bolwetse jone ja mokokomalo. Mme mo gongwe go dirwa ke gore kana re simolola gore re bo re ka hepa diruiwa tsa rona, jaanong go na le gore diruiwa tsa rona ga re di hepa gongwe marapo a leng teng jalo e le gore e rile ga ntse re beile dijo tsa rona mo mabolokelong jalo go nne le kgothelesego, ditshedinyana tse dingwe jalo jaaka bo dipeba tse di teng di nne di swele mo dineong tsa rona, di helele le tsone di ka tsisa bothole jo mo bo di-silage tsa rona jalo kana majang a re a dirang, hela go ka nna le kgothelesego ya botlhole jo le mo dijong tse re di beileng, re ka helela re hepile diruiwa tsa rona ka tsone. Mo bolwetseng jo ke re gongwe pele ga re hetela ko pele re lebegela dingwe tsa dikai tse re kgonang go dira gore re lemoge bolwetse jo ka tsone. Go na le gore hela e nne mo go teng sudden onset, kore o ithela ngwe kgomo setse di phuphame go sa simolola go nna le dikai dipe. Go na le gore jaanong re ithelele gore kgomo e tare ga e simolola kore go ka simolola go pala, gantsi Batswana ntse ba re e goga dinoka, e re ga e tsamaya jalo e be e tsamaya e kgwetha e goga dithako hatshe e sa tsholetse dithako hela sente, gongwe mogata yone le one o lepeletse hela e re le gore wa o tshwarela o ka o sutisa e ka seke o ire sepe. Bolwetse jo ga ntse bo anama bo tsamaya le ditshika jalo go helela kgomo e palelwa le ko mageteng, go ithelela bo a o tsena ko thogong jalo o ithela e le gore kgomo e tabo e kgona gore be e lepeleditse leleme la yone e sa kgone go le busetsa la e le mo ganong, e tsholola bo mathealo gongwe le dithaekete di gapanye ga e le gore bo ka leta kgomo go tshela. Mme ga e ka tshela lebaka go nna jalo, mme ko bohelong e helela e phuphama e be e pharama e be e helela e suile. Tota hela jaaka re bua re kana go lomwe ke bothole jo bo ntseng jaana, jaanong re itere re bua mo go tsa kalahi re tota go botlhokwa go sireletsa ka gore ke bolwetse jo bo motho go laolwa. Re na le vaccine yone ya bolwetse jo e leng gore re tshwanetse gore mo pakeng ye jaana re kentele bolwetse jo, mme be e re ga e le gore ke dikgomo tse ntseng re di kenta jalo ngwaga le ngwaga re tabo re kenta gangwe hela, ga e le gore ke marole a iseng kwa kopane le mokento. Ga o tshwara dingwaga di le bo 4 to bo 6 months kore ano re itse gore di simolola go tswa le bo mma tsone di a go hula, re tshwanetse re di kentele ngwaga reo, e be e re morago ga beke tse 4 ka e tebele marojana a ise kwa ba kopane le bolwetse jo, ebile a ise kwa ba a kentelwe bolwetse jo ta ke rialo. O tshwanela ke gore re bo re ipoeletsa ke gore mo go teng boostera morago ga beke tse 4 go tswang ga ngwaga le ngwaga re bo re kentela bolwetse jo.
pele ga re itse gore yanong naga ya rona e simolola gore e be e ka babalelwa jalo ke tsone dirame jalo ke gona ka phulo e tšhentšha re tshwanetse go kenta re mo nakong ya teng ba re iseng re kente re ka kentela bolwetse jo. Ngaka o bakeng ke Molatlhe o sa tswa go tlhalosa ga go na le malwetse a tshabelang leruo ka paka ya mariga. A re malwetse a tshwana le ja mokokomalo kana botulism a tshwanetse go kentelwa jaaka paka ya mariga e simolola jaana le go netefatsa gore dinamane di kentiwa ka mokento wa thibelo ga di setse di tshwere dikgwedi tse 4 go ya go go bosupa. Ngaka ke Molatlhe o tswelela nankola malwetse a mangwe a bonalang thata mo pakeng ye. Bolwetse jo bongwe jo e leng gore tota re tshwanetse gore re bo lebelele ke malwetse a ke ta pataganya a mabedi a e leng gore tota ebile le puso ya laola. Ke bolwetse jo e leng gore ke ja kwatsi le bolwetse ja serotswana. Kwatsi ke yone e re e bitsang re re anthrax jo e leng gore tota ebile le ka ga molaong wa patelesega gore o bo kentele ke gore jo ga ona go ithopela ke molao bo teng o tshwanetse gore ka ga tsamaisong o bo kentele ke malwetse a laolwang ebile a beilwe mo molawaneng one wa rona wa taolo malwetse. Ke bolwetse jo e leng gore ja kwatsi ga e le gore bo tsene seruiwa sa gago gantsi hela go bonwa ka go ithela kgomo e sule gongwe bo ithela e le gore e bola ka pela e ta ithela e setse e budulogile o bo ithela e le gore e nna le gore e ntshe madi kana e tswe mokwala kore ko dinkong ko leganong tota le gone ko go tswang boloko teng ga go na le phata gongwe le gongwe hela o ka ithela e le gore e tshita madi gone ho e be e bola ka pela mme madi a teng gape ga wa ithela madi a teng ga se madi a gatsela ko gore ga a reme e nna madi hela a nna e kete a reme ga a tlote ke jone bolwetse ja kwatsi. Mme be go nna le jone ja serotswana jo e leng gore tota ka gote serotswana gantsi bo tshabelela kore dikarolo tsa mmele tse re ka reng ke dimmasele tse e leng gore go iteka sekgwa gote ke di-working group o ta ithela e le gore o ka bo bona mo dikarolong di tshwana ko seropeng ko bo mageteng jalo tota ke serotswana ka gore hela go tlwaelesegile gore dinama tse di ko diropeng ke tsone tse e le gore ke di-heavy muscle bo ithelwa gone koo. Mme bolwetse jo gantsi o ta ithela e le gore ga o tshwara seruiwa ga karolong ya mmaselo e leng gore wa emegile e dira modumo ithela kete wa re swaga ba ete ba re ke crepitating sound kore o ka re o suga plastic ga o tshwara jana. Mme ke mo e reng ga o ithela e le gore ga o bua seruiwa sa go o ta ithela go kgaletse go le matšadi a mantsintsi gona ga karolong e e amegileng eo ke gone bjo o leng gore ke jone ja serotswana. Mme bolwetse jo le jone ja kwatsi ke malwetse a laolwang. Jaanong ke ne ke re gompieno gongwe ke lebelele gore mo taolong ya malwetse one ga ke malwetse a botlhokwa re tshwanela ke gore e re pele ga marole yaanong a simolola a tsamaya le bomma one ke gore pele ga a hwisiwa a tshwara bone bo 4 to bo 7 months of age jalo re a kentele bolwetse jone ja serotswana. Mme be e re ga setse a to tshwara bo 9 months re bo re ka boostera ka gore e be re ise gore tota re kentele bolwetse jo. Mme le bolwetse ja kwatsi jalo re tabo re bo kentela ka mokento ono e leng gore ke wa anthrax wa sekgowa le jone bolwetse ja serotswana re bo kentela ka one mokento ono o bitswang kore wa black leg. Jaanong go mehuta ya di-vaccine tse di teng tse re ka di dirisang mme mo malatsi a gompieno ke ne ke re ke rotloetse batswana gore a re bolokeng madi a re diriseng di-vaccine tse di tswakantsweng ka gore mo bogompieno re na le di-vaccine tse e leng gore e kopantse mogare ono e leng gore kwa kwatsi le wa serotswana re na le e leng gore e kopantse malwetse a otlhe ka boraro a ke setseng ke a buile e leng gore ke bolwetse jone ja botulism e leng mokokomalo o bo tsenya le jone bolwetse ja kwatsi e leng anthrax o bo tsenya le jone jo e leng gore ke serotswana e leng kota evil kana black leg. Ke mokento o le mongwe hela ebile ga o thabile gangwe hela o a bontse e le gore yaanong ga o boelele gantsintsi o thaba kgomo ka dimao tse dintsintsi mo e leng gore go ka e tsenya stress ebile le tsone hela jalo ga re lebeletse gore kgang tsa welfare malatsi a tsa diruiwa di tseelwa ko godimo mokento mongwe hela o ka go direla malwetse a le mantsinyana mme le letseno mo pateng o ka kgona go boloka. Ngaka o bakeng ke Molatlhe o tlhalosa ga bolwetse ja kwatsi e le bolwetse jo morui a tamegang ka ga molaong go bo kentela mme o tswelela gape a tlhalosa ga dikai tsa bolwetse jo e le go tswa madi mo dikarolong tsa mmele tse go nang le phathateng. A re madi a sa gatsele kana a sa tlote ka puo ya seeng. O tsweletse a tlhalosa gape gore serotswana le sone se tlhoka go tsibogelwa ka go kenta leruo la gago ka mokento wa thibelo. Moreetsi
gakologelwa gore thulaganyo ke ya molemirui mme phirimaneng eno re nagano le ngaka ya leruo go tswa kwa Botswana Agricultural Marketing Board. Ngaka o bakeng ke Molatlhe gore rutuntsha ka malwetse a tshabelang leruo mo pakeng ya mariga le taolo ya malwetse ya. Ngaka ke Molatlhe o tswelela a re lemosa gore ke eng se morui a tshwanetseng go seela thoko pele a ka kenta leruo la gagwe. Ga o ya go kenta diruiwa thata-thata se tshwanetseng gore re seele thoko ke gore seruiwa ga se kentiwe se setse se lwala. Kana mekento e ba gaetsho ya ka re lebeletse e tshwanang yone le yone a bokwatsi ke mokento e tshelang. Ke re ga o ya go kenta le bone bokwatsi jalo sengwe se o tshwanetse o se lebelela ke gore ga wa tshwanela gore o kente seruiwa se e leng gore o setse o dirisitse antibiotic mo teng, ka gore kwatsi yone e leng anthrax ke mokento o tshelang. Ga e le gore o setse o hile kgomo antibiotic go raya gore wa go bolaya mokento ka gore ke mogare o tshelang. Yaanong ga o tsentse antibiotic ya go lwantsha, mme yaanong gare o lebelele gore pele ga o ta go kentela bokwatsi leba gore molemo o leng gore o dirisitse e le antibiotic kore o alagang bolwetse, withdrawal period kore sebaka se se beilweng gore wa bo seo mo mading a se hitile. Ga e le gore ga se a heta kenta tse e leng gore ga ise di amane le antibiotic for yone kwatsi gore o to o itse gore yaanong o ta sireletsa seruiwa sa gago. Ka gore ga o se kenta o bo o dirisa antibiotic mme go na le kwatsi mo teng go tshwana le ga o sa ira sepe tota ebile go wese ka gore wa bo sentse madi a gago. Mme le diruiwa hela la di lwala malwetse a mangwe ga di gateletswe thata tota ga di kgone gore di age masole a mmele ka gore di a bo setse e le gore di mo kgatelelong. Yaanong re kente diruiwa ka di-vaccine tse e leng gore di itekanetse, tse e leng gore di setse di sa itekanna a re bone gore di bona kalahi pele ga sa na di hola ke gone be re ka di neela vaccine ka gore re ka nna ra dira seemo sa tsone gore se ye masweng go na le gore re di boloke. Kgakololo tota e tona ke gone gore a re kenteleng tota jone bolwetse jone jo ja mokokomalo e leng botulism jaaka re lebile gore ga go setse go ntse jaana hela ka ga re tlwaetseng ka teng bogolo ja mo magodisong a thakanetsweng tota a setse phulo e le ko tase o ithelele gore re tlogela dinamane di tsamaya le bomma tsone re re mete le tsone di nne di phataphatele re se ka ra di bolaisa tala. Mme re lebelele gore yaaka re dira jalo di a go kopana le maraka a seemo se e leng gore ga re se itse sa botsogo le gore ka tswa megare e leng teng e leng gore ya go kopana le tsone keng kere re di sireletse jalo mo go kwatsi, re di sireletse mo serotswaneng jalo, re di sireletse mo go yone botulism e leng mokokomalo. Mme godimo ga moo phulo a rona ka e setse e tabo e le kwa tase yana majang ga a setse a hetoga go nna go setha o ithelele gore go na le mo go teng di-vitamin tse di ithelwang tse e leng gore kgomo ya di thoka tse e leng gore ntse e di bona mo phulong, mme wa ithelela gore bo vitamin A, vitamin D, bo vitamin E ga ena go di bona sente ga setse bo jang bo sethagetse. Yaanong go botlhokwa gore mo godimo ga gone gore re bo re tshitse tsone di-vaccine tse re boe jaanong re di kentele gone di-vitamin tse ke sa tswang go di balolla tse e leng gore o ta di ithela e le gore o ka ithela mekento e mengwe e le gore ke vitamin A e ikemetse e le nosi, mme ga o e hile e le nosi ga re o to o bate o mongwe e leng gore o ta bo ka go ntshetsa le bone bo vitamin D le vitamin E. Go na le gore o ithele melemo e leng gore yaanong o tsentse yone vitamin A le D le E. Mme ga re lebeletse mo seemong sa gompieno go na le e leng gore e laola le dibokwana e leng gore o ta bo ithela o le ho o bo ba o patagangwa le vitamin A D E go raya gore a bo patagantse nonyane tse pedi o a bo ka bola nonyane tse pedi ka lentswe le lengwe ka Motswana e tabue. Mme go na le tse dingwe tse e leng gore jaanong ke melemo e kopantseng mo go teng ke gore ke di-trace mineral jaaka re itse bone bo kopore jalo bo selenium ke botlhokwa mo diruiweng tsa rona. Yaanong go na le yone e tebele gore ke masika a tsentseng tsone e leng di-minerale tse e be e kopanya le di-vitamin. Ngaka ya leruo go tswa kwa Botswana Agricultural Marketing Board o bakeng ke Molatlhe o tlhalosa ga go le botlhokwa gore morui a itse gore mokento wa thibelo kgotsa vaccine ke mokento o dirisiwang mo seruiweng se se itekanetseng ke gore se sa lwale. A re mo nakong ya gompieno phulo ya bo e thaela dikota dingwe tse leruo le di tlhokang mo mmeleng, ka jalo go botlhokwa go hepa leruo la gago ka dijo tse di nang le dikota tse kgotsa go kentela leruo ka melemo e nang le dikota tseo. Gongwe Motswana kana o e ta nna a botse gore tota nka dirisa molemo oe yaaka ne ntse ke tlhalosa gore go na le melemo e tswakantsweng e ka go thusang gore malwetse a mararo a ne ke a bua o ka kentela ka nako e nngwe hela ka lemao le le lengwe
ke re na le gore o ka kentela botualism e ikemetse ka vaccine hela te be bitswa go tea botualism go na le gore o ka kentela botualism e patagane le serotswana gore mo e leng gore ha di patagane alo di kaitsa teng go na le di-vaccine tse di tshwanang bo GeoVax go na le e leng gore di-vaccine tse dingwe di tebe di dira bone bo botualism ga ntse re toetse go teng botualism ka re tswa kgakala le yone ka nako tsele tsa bo di-LAC sentse di tshela mme go na le tsone masika a teng jalo di bitswa bo Buchovax ke dingwe tsa dikai go bo go nna le mokento le gore o tla bo o kopantse kwatsi le sone serotswana le botualism o bitswang hela go te Supervax jaanong mekento e hela ha re e lebeletse ha re lebile dikgomo yalo bone bo Supervax ha o rekile jalo wa go direla dikgomo di tshwara bo 50 mme ga se yone yotlhe go na le mengwe ke re kana gone bo serotswana jalo ka nka ha sekai go na le mengwe e leng gore go bitswa go te bo multi-clause o e leng gore one o dirisetswa serotswana mo dikgomong mme ebile ntse le one gape o kgona go ba o kenta le dihutshane tsa gago o dirisa ene multi-clause ko dikgomong kwa o dira serotswana ha o ya ko dihutshane o ithelela gore o tla bo o kentela diphilo kore ha o setse la kgomo di sepalo ntsi o ka isa ko dihutshaneng ha o di ruile o kentela bone bo diphilo go na le o mongwe o tshwana bone bo one shot ultra 7 o e leng gore o tsentse bo pasturela mo teng o bo ba o tsenya le serotswana o ka o dirisa mo dikgomong mme ha o sala o isa ko dihutshaneng tsa gago o ba ithelele gore ko dihutshaneng wa o di kentela yone pasturela o bo o dira le diphilo ko dikgomong wa go direla pasturela gantsi ka Setswana ra re ke bolwetse ja madi diphilo ka sekgwa go ite gote ke yone pulpy kidney kana enterotoxemia ke mekento e le gore e mengwe e diriswa ko dikgomong e be e diriswa le ko dihutsaneng ha re tsa yone bolwetse bo tshwana pasturela re na le mekento e mengwe e tshwana bo Lysopast ke vaccine e ntšha bo mebarakeng ya rona ya Botswana e leng gore e lebagane pasturela mme e dira pasturela ko dikgomong e be e boa ya go direla le pasturela ko dihutsaneng gore ke gone mo ke re mekento e mengwe ha re e lebelela re ka boloka le madi a rona re bo re kgona go hepa leruo la rona ka tse dingwe tse di tlhokagalang ha re ya go tsene ke di bua ke re bone bo di-trace minerale re lebeletse le bo di-vitamine re na le melemo e tshwana bo multimine o e leng gore mo teng multimine o diretswe bo dihutshane o diretswe le bo dikgomo go na le o e leng gore kwa dihutshane hela go na le wa dikgomo hela mme tse le multimine o dirile go na le mohuta o mongwe e leng gore ko o ka dirang dikgomo o bo o dira le dihutshane tsa gago o tla bo go coverela bone bo copper o go coverela bo selenium o go coverela bo chromium jalo jaanong ha o e tsere multimine jaana e ntse yana o ba go e talletsa gape ka ga ena bo vitamin A o tla bo reka vitamin A o bo reka multimine o itse gore o coverile di-minerale tsa gago o coverile le di-vitamin tsa gago ke dikai tse di teng go na le di-combination tsone tse di tswang hela e le bo vitamin A, D, E go na le e tshwanang bone bo complex jalo o e leng gore o tsentse di-minerale bo e tsenya le tsone bo di-vitamin A, D, E mo teng ke mekento e teng mo mmarakeng ngaka o bakeng ke molatlhe o sa tswa go nankola melemo ka go harologana e ka dirisiwang go thibela kgotsa go alaga malwetse a tshwana mokokomalo kwatsi le serotswana mme ela thoko morui wetsho gore melemo e bereka sente ha o sala morago ditaelo tsa ngaka le one mekwalo e kwadilwe mo melemong eo a jaanong re thibe diphotha makere motho a gabile motho a galwele tlhogo tsheo le tlhogo putswa le buile dipuo polelo la re tsebe gore lediwa ya gole e gaufi a itheeletsa a raya gore se monate se ingwaelwa ka e tlhoka ka tlhoka boroko ke tlhora boroko phologolo e nkwe e metsi ka irua le gone ka tlhorega boroko e kgonwa ke monna yo marapo a thata a sa diwe ke mosese wa makgarejaneng ke ra a sa diwe ke go solasola kgarebe seropeng phera mesising wa go ka tseelwa thupa a matlho masesanyane maitsebo wa ke a mantle o kopana le nna tlhabologo mo utlwaditse o ke reng thiba ka koo le nna ke tla thiba ka ngwana pele a robe ditlhogo modimo wa rona ra go rapela maitsebo a ke a mantle ra o tlhotse le rona gore babaletse gore sireleditse Jehova ke tšhaba ga gore ya Botswana ke ne le mo diatleng tsa gago Jehova e rute ka ele morena leina ke la morena Jesu a go nne jalo amen
Masibulele kuYesu ngokuba wasifela wasenzela izibele ngokusifela kwakhe sendetetahu ibalo bebe bawo sendetetahu ibalo bebe kuthi moreetsi re lebeletse kgang ke e bosigo jwa gompieno ke batla re bue ka go harelwa kgotsa go farelwa jaaka bangwe ba bua diastokia yone tota ke eng go harelwa go tewa eng go ya ka tlhalosogelo e motlhogo go raya go palelwa ke go ntsha namane kgotsa konyana potsane kore ngwana wa seruiwa ka ga go tshwanetseng ka teng le ka ga thulaganyong ka nako ya tsalo ha seruiwa se re sa tsa matsatsing a koloi e pehang dikgomo e a hlatsuwa e be tloelwa e phaphalla borra lepalo ba be ba nka moriana ba e hlatswa ba e tloela e phaphalla ka mora moo ke ana e pehang dikgomo a le dikgomo le tsone la di togela di phaphalala mme go harelwa go bakwa eng go bakwa ke dilo tse di harologaneng batho betso maketse se ka hiala ke re ke jaaka mo kgomo ke tla remela mo dikgomong kgotsa ke re nku e le gore ne ya goelwa kgotsa ya hekarwa ke poo e tona kgotsa nku e tona ye kima mme ka jalo e re ka nako ya tsalo go bo go raya gore ngwana a yone o mo kima o palelwa ke gore a tswe ka bomotlhogo jo re itseng mo tlholegong bo tshwanetse gore namane e tswe e tsamaya ka jone kgomo tseo di tlhokomelwe di disiwe di alashe di kgone go tota sekai ke jaaka o ka goedisa kgomo ya Setswana e tshesane wa e neela poo e tona a re tseye sekai jaaka Sherlyn ke kgomo ya marapo ke poo ya marapo ye kima go raya gore yaanong ga o e re o tlhabolola dikgomo tsa gago e neetse poo ya sebopego se ya go tsala ka bokete namane e ya go gana go tswa mme kana namane yone e tshwanetse gore e tswe bo motlhogo ke tsaya gore go harelwa go be go simologa gone hu moreetsi gone go harela mo go ka bapiwa ke gore namane ka bo yone gore e ntse jang mo popelong kgotsa mo sebopelong sa ga mmayo kana namane e tshwanetse gore e re ha le mo sebopelong sa mmayo jaana e be e tshameka e iketlile e itumelela botshelo jwa ka ko teng e re ha ya tla go tsalwa go tswe maoto pele a latelwa ke tlhogo go bo gore mmele dinoka jaana go itlhele be ya go tswela ko ntle mme jaanong bothata ke gore go gongwe o tla bona go tswa tlhako e le nngwe hela e nngwe e saletse ko morago o bona gore bodingalo dintsi di tshwana ho kgotsa e tswe e kaname
selo seo se ka gone go harelwa gore go a go nna le bothata jwa go tswa ga namane e kgomo e be helela kgotsa e sule ga mmogo le ngwana wa yone wa latlhegetswe ke kgomo le namane ka mantswe a mangwe. Sware fa re tsena ga bodareng gale o fitlha maungo a wa tseetseng bana kana ba ba aparang dikhumba mo letsatsing ba le fufa ba bo ba tsile gore phuruphutsa wa bua Sware o kula bona ba tsere nama mo mothong ba e ja ka molelo o ba lebeletse o itlheleng ka reng ka e ntsha mo molelong yo tuka ka e latlhela mo ganong. Batswana betso ha re tsena kwa dikgorong tsa melelwane ya lehatshe leno e harologaneng le ka tswa le ya go sele kana le tswa go sele letlelelang ba ba filweng tetla ka fa molaong go phuruputsa dithoto tsa lona go tlhola tse le ka tswang le ditshotse tsa sikalo nama, matlalo, dikgong, bojang, maungo ka go harologana, dipeo ka go harologana, merogo, ditlhare le diphologolo ka kakaretso. Tsiboso ena o itseriwa ke ba lephata la temothuo. Re ntse re le ho gore go harela go ka bakwa eng. Mongwe wa baitseanape jaaka Dr. Benjamin Sebonego o tlhalosa gore go harelwa gape go ka bakwa ke gore kgomo ya namagadi e be e nontshitswe phetelela o e hile dijo go phetelela pele ga e gwelwa le sena go gwelwa e ntse e dusa jaana e be e ja dijo tse di heteletseng e be e nona ya nna marago a kana mo go rang gore kana tsela ye namane e tsile go heta ka yone re lebeletse lone marapo a kgomo go raya gore yaanong ya go thama go tswa namane ye. Jaanong moreetsi wetsho a re ire gore re le ha re di hepa ka dijo re di wotla jaana ha go tla go tsena mo nakong eo re nne masisi go bona gore a dijo tse re di hang a ga di hetelele thata gore di nontshe mo go heteletseng ga re batle go latlhegelwa ke dinamane re batla gore kgomo e tsale e be namane e tshele. yame modimo tenduvano mothuronga na karanga na haka mathulaganyo otu motho ana kea mothuronga ana go keano lorato baila. Moreetsi o ka gakologelwa gore pele re thiba diphotha re ne re buisanya le ngaka ya leruo go tswa kwa Botswana Agricultural Marketing Board ngaka o bakeng ke Molatlhe gore rutuntsha ka botalo ka malwetse a tshabelang leruo mo pakeng ya mariga le taolo ya malwetse ya. O ka itshwaraganya le rona mo mogaleng wa mahala wa 17755 go utlwa thatakatse kgotsa dipegela tse di amamgamo wa temo le thuo. Thulaganyo e o ne o itisediwa ke nna Lorato Bailang, Tlhabologo Moutladitse le Johnson Kgakatsi ka Hamaranyaneng ba re reng a re kopane gape la bone yo tang.